Wat ass wann ech deen hei fir d'éischt drécken? Sou. Nee, Moment. Hei lass man. Nee, do sinn ech ze lues. Vläicht muss ech einfach dee richtege Moment de Magnéit drécken. Zack. Also wann dee rietse Block no ënne fält, mengen ech. Also wann deen genau dee Moment, wou deen op de Buedem kënnt. Sou, a wat elo? Testen ech nach eng Kéier. Dee flitt no uewen. An deen och. Äh. Dat war Luft och näischt. Hal dech fest, Alen. Dat Dommt ass, ech ka mech hei mol net selwer killen. Ech man hei aus. Hm. Okay, okay. Ech mengen, ech weess ongeféier, wéi et geet. Nee, elo bleift se hänken, déi Sak. Dat wollt ech net. Ech weess zwar am Fong och guer net. Also déi, déi Dinger gi bestëmmt gläichzäiteg an d'Lut. Sou. Sou, voilà. Ja, voilà, genau sou. Well deen een, deen stung bëss méi héich wéi deen aneren, an dofir ass den éischten un de Plafond komm an ass wéinst dem Magnéitdéngens peche bliwwen. Deen aneren, deen hunn ech, do hunn ech de richtege Moment einfach den, dat eent Feld gedréckt, fir dass deen net un de Plafond kënnt an net festpeche bleift. Sou. Oh. Oh, wat ass dat doten? Oh, oh, Alen! An ech sinn dout. Okay. Muss die Ficelle kommen. Ja, ech sinn drun. Okay, das hat mir näischt bruecht. Okay, ich muss, ich muss, ähm, ich muss no ënnen. Nee, bleif do, bleif do, bleif do. Oh. Ah, ich mengen, ich mengen, ich weess wéi dat. Ich muss. So, an dann huet en nach de Schwong, voilà. An oh, da muss ich un d'Ficelle kommen. Ah. Okay. Ich muss méi laang gedréckt halen. So, voilà. Oh, nee, dat geet och net duer. Das geht aber. Ja, voilà. Hui. Autsch. Ah, da muss ich loslassen, okay. Oh, ich mein, das war zu spät. Nee, mal net. Ey, halt schon! Wieso huet den sech net ugehal? Dee Baaschtert. Ah, dat war erëm ze, dat war erëm ze spéit. Ah, da muss ech nach eng Kéier waarden. Komm, sou. Geet dat duer? Ja, natierlech. Sou. Den Daach erofsprangen a stierwen. Yes. Okay. Sprangen. Oh, wat? Do ass eng. Do ass eng See. Ah, do ass eng Ficelle uewen. Nee? Oder hunn ech dat just gemengt? Nee, do ass eng Ficelle. Do ass eng Ficelle, ënnert der, ënnert der See. Ech muss do irgendwie dru kommen. Uff. Vläit méi Ulaf huelen. Nee, dat bréngt och näischt. Hie gëtt och net méi séier wéi de Mario. Yeah. Nee, dat ass net duergaang. Weißt du, wann ech no ënnen drécken, wann ech rofleien? Dat bréngt mer guer näischt. Okay. Vläit muss ech sprangen. Ah jo, dann hunn ech méi Schwong. Vläit e bëssen ze vill Schwong. Ah, do hunn ech net genuch. Okay. Schon e bëssen ze vill. Ah, knapp. Oh. Driwwer kann ech och net sprangen. Eieiei. Nee, et geet erëm net duer. Oh, wat? Méi knapp geet jo net. Nee, ech probieren net. So, lo probéieren ech eppes mega krasses. Ech probéieren op deenen Zillen, déi hei sou rof fléien. Ah, okay. Ech wollt drop sprangen, während ech an der Luut sinn. Okay, dat geet net. An ze wäit. Hei ass awer och kee Knäppche fir dat Déngens auszemaachen, oder? Nee, dat ass just e Kamäin. Nee, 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 nee. Okay, eng Kéier konzentréieren, sprangen, sprangen, stierwen. Cool. Oh, dat wär bal duergaang. Mm. Okay, ich kann anscheinend an der Loot stoppen. Sprangen. Hm. Okay, dat war, dat war wuel näischt. Wéi kommen ech do drun? Also no 100 kann ech net sprangen. An där Fissel hält en sech net un. Nee, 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 dat ass eng Fehlung méi. Jo. Also ech muss vu bësse méi wäit ewech sprangen. Ejee. Nee, ass net gaang. Mee ech gesinn déi Ficelle do an uewen hänkt nach méi eng grouss. Fast. Muss ech do Gléck hunn oder wat? Nee, kann jo net sinn. Kuck, do uewen hänkt nach eng. An ënnen hänkt eng. Ech hunn d'Gefill, ech misst un déi ënnen erukommen. Ech erëm net. Lo gëtt et awer sou lues zimlech ridiculous. Oh, net rutschen. Oh, Alen! Bal! Also méi knapp geet net. Ech verstinn dat net. Ah, ech muss zweemol sprangen. Vläit. Dann hunn ech e bësse méi Schwong. Oh, dat war jo scho mol guer net esou schlecht. Hm. Oh, wat? Also éierlech gesot, ech hu guer keng Ahnung, wéi ech do soll weiderkommen. Ech weess mol net, wéi ech do, wou ech do hikommen, well ech gesinn och op der anerer Säit kee Buedem oder sou. An hei, ah nee, hei natierlech, do geet natierlech net weider. Hm. Oh waart, war dat doten Mini-Jump? Okay. Bon. Ech wollt nach eng Kéier. Hui. So, ganz éierlech gesot, méi knapp geet jo net. Nee. Weißt du, wann ich ganz lues sprangen? Und dann eng Kéier. Und dann nach eng Kéier. Oh, wat? Schon erëm net. Hm. Okay, dat war wierklech bal dat do. Leschte Versuch. Nope. So, ma ja, dann, dat war et dann fir haut mol mat dem, mat Limbo. Ech si frou, dass ech wéinstens dat eent Rätsel gepackt hunn. Dat ass am Fong esouguer zimmlech séier gaang. Dat mat dem Lift an deene Këschten an den, der Schwerkraft. Bis déi nächst Kéier.